Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bay.
Talakad tamo po. Hello. Mayupayang kay kami pa. Mulit nga ni pong pinandit. Kami pong mikakapatad makanyan kay masibayong mitipon-tipon king Aldo Sabat. Banting upayaw nila puring kay kaming banala tungkulan kay ka. Nga ni pong pinandit ay iti tulutan yung panimunan niya yung balang metong kay kami. Lalong may git pawagasan nyo ring balang kay kaming puso ampon kaisipan nga ning oras ay iti. Ganun Diyos, iparandam mo karing balang metong kay kami ing kay kapong banal na presensya. Tandaan pong patutu nangening pinandit eke po dili-dili. Eke mabili king abla. Ginong Diyos, ipagkalob mo yung banal mong pakalulu kay kami. Ibuklat me yung pasbol ning kayarian banwa. Makanyan mo pong pakibatan king tunggal-tunggal ding balang lalaman daring balang kay kaming puso. Ngayon oras ay tiginong Diyos, susot milaring balang kay kaming sarili. Bubuklat milaring balang kay kaming puso ampon kaisipan. Laway niya yung balang metong kay kami, ing maging karapat dapat kami king kay kopong banalapan lalawi. Ikpambanal, ngayon pinandit, ala pong hanggang pupus, ing kay kaming pami pasalamat kay ka. Pablasang ginin Diyos, iningatse po yung balang metong kay kami ang ganang yaning pinandit. Tutulutan nyo kay pang mabibiyang pon gagalo. Pagkalubanan nyo kay pang sikanan. Ginoo, itingan po ala kaming ayablas ampon na ganti kay ka. Nung mo po, inggawan mila, ding kay kang banal at tungkulan, sambanda ka king kay kang panga Diyos, pangay espiritu ampon king katutuan. Ginoo nganing pinandit ay iti. Manalangin niya yung balang metong kay kami. Tulutan yung karingaldo pang bukas, alakaran daring balang kay kaming biyay king yatong ay iti. Ika po yung mumunang pong talwi kay kami. Nganing miyaslagan kami king kay kang sala, miyaslagan lapuring balang kay kaming matang puso. Ginoo king kay kaming pamagsimula nga iti. Agawa mila king mitmong katapatan na ilang pamag kunwariding banalming tungkulan. May git king sabladi na nyo kay pong tetagan ng pong kapibabatan. Bakit ang lalong may git sumulong? Papanatilyan nyo ing kayaos na ning balang kiking kayaos. Ikong anak yung telaga king kekong banal akuralan. Ilawod siyo yung pamikampi-kampi karing balang metong kay kami. Ilawod siyo po yung pamidake-dake. Inggiritong pamisasalangsan. Nune magluwiding mapaling lugod karing dulang daring balang kay kaming puso. Lugod king kay kang banalay harapan. Lugod bilang mikakapatad king kasalpantayanan. King meto nga paksa, king meto nga panandam, king meto nga pamalak, king ikasulong na po ning kasalpantayanan na pinibala mo kay kami. Aseli mo king kay kang daya. Ginun Diyos, ngayon oras sa iti. Panalangin milo, ding mamyemensaying, at halakad king libutad na ning pulpito. Ikayo po yung manimuna, detang banalay amanong paibat kaya ka ilang mibulalag kaya kaming pililibugtan. Banting upayang ding balang makarandam, munya ang panyulong karing balang metong kaya kami. Ginun Diyos, oreni po, ing tatalitenan ning banal mong upayampon kalam mapinili mo karing dakal. Adininan mong banal katungkulan,
Ginong Diyos, sa doon mirgo, di na nyong tetaga ng pong kabibabatan, agawara ngit mong katapatan ng bareldang tungkulan keka, ay bating doring banaldang dingding sarili, kingaos na ning karelang banal at tungkulan. Diyos ko ngening pinanditay ti, o ini po yung piling gamit kabudod lukaning banal luklukan, Ginong Diyos, adwan mirgo keka, itubod me at iparala ing mampabantulang Espiritu Santong pengako mo kaya kami. Banting upayang tayra na kami king hanggang katutuan, king hanggang kaya panampong kalinisan. Uling Ginoo pengako mo malyaring manyabi king sarili ng kabyasnan. Nune itang hanggang maya pabalita, apay bat keka, yapu ing malyaring piparala. Banting upayang maging guyabnan mila, king kasulong na po ning balang metong kaya kami. Ginoo dakal pong dakala salamat kaya kangening abakay ti. Milangan gisanan sa lesen uling ikapuing manakitampong mikibalo. Diyos ko tanggapan mo pong anting mabanglungay narapan mo din kaya balang panalangin ang pong dalangin kaya ka. At tanggapan na naman po ning balang metong kaya kami itang lihim yung pamipala. Magaring kaya beming lugod mo manibat ngayon manggaman king wakas yan asa po.
Mayap oras po pasbayo ng Diyos. Kayo po malugod at ngari ang pong kapatid isal pantayanan. Misan pa po. Meron siya po yung Aldo Sabat ang po convention. Bang misan pa mag-aral tamo po karing amano na yung apin nyo. Nung makalano po yung kaurasan na siya na pong presensya ng Diyos, yung kayang upaya ang pong kalam, iya po yung manatili karing balang metong at metong kaya kamo. Maswelo tamo po, migising tamo, yung kayabakan, hiningat nakatamo ng Diyos, manibating kabengan, ating kapayapan po, tinggap taya. Yapin king kapinandit na iti, gewatala rin kaya katamong katungkulan na po. Yung kaya katamo pong tema yan yapin itang labanan ng kamangmangan at panatismo. Po. Naniya po yung kamangmangan ang po yung panatismo. Mga pampanga na akong po ba ako yung magkasakyan Tagalog. Po. Yung kamangmangan yapin itang potang alaya pong belwan ng tao. Ating panatismo yapin itang panatiko yung tao. Yapin king kakatamong reference po yan king kawikaan. Kasebian dos uno diyas siya po. Ding kautusan na ng Diyos. Yapin nga yung basan tayo po yung kawikaan dos uno diyas. Alang magpili. Kawikaan po. Dos uno diyas. Kaya katamo pong reference yan. Sabi na po Kenny, anak ko nung tanggapan mo din ka na akong ama nung at ibili mo din ka kung kautusan akayabe mo. Nano pata, ikiling mengke kang balugbog king kabyasnan. Apo. Ano pata, ikiling mengke kang puso king pamanalastas. Ini pun tres. Wanong dalong ka king pamangilala at sikan mo yung kang siwala king pamanalastas po. Sabi po nung in Diyos nung tatanggapan tala pala, rin kayang amano sabi na, ibilitala, akayabe tamo rin kayang kautusan. At ikiling tayo nga ning kakatamong balugbog king kabyasnan, at ihilig tayo kaning kakatamong puso king pamanalastas. Uling importante ya po rin itamo king kasalpantayanan. Bakit midalaya po yung tema kaya katamo ing labanan ng kamangmangan ang pong panatismo po. Uling ing panatismo po, yung kamangmangan niya. Sabi ng Apostol Pablo, king Efeso 5:15 po. Lawin niyo ping may masamas nga na nung makananano kong lalakad. Iyan biyasa nung anting biyasa. Po. Importante ya po itang kabyasnan mo sabihan. Po tangatin niyang kabyasnan din tao, biki atin niyang pamanalastas po. Milang ko itang kamangmangan, sinabi na alalabanan tayo itang pamagpanatismo o panatiko. Kasi po tang yung tao pala, po, nyapin king dapat 17:30, sinabi na ing panaunapin ning kamangmangan nga pepalipas na ning Diyos. Dapat nga ni yutos na karing tao king ilangan, no karing paman king sumi sila. Po. Panahon na po ning kamangmangan na pepalipas na ning Diyos. Po. Ewan niyo po niyang panahon ng Apostol Pablo, ay niyang lalakad yaking dalanan ning Areopago. Kanita po ling atin lang binang katapatan king paman rin tao kanita. Pero agpang po king belwan. Kamangmangan ning karelang paman Kanita tiro ng Apostol Pablo, nung makananing tunay paman po. As sabi na makamalataw at enas nga ingakakit kungi kayo binakong ating katapatan king paman Dapat nga kasi po kanitang minunang panahon, sasambande po itang dutong Dapat sasamban yung dutong iti yang pakilala ko kay kayo. Uling balo tamo po yung Diyos, Espirituya, ang pong katutuan. Itang kamangmangan, leko na po karela. Ang makananong, pepakilala na, nung nano yan tunay, kung makananuya in Diyos, Espirituya, ang popong katutuan. Yan sinabi na, binalang ating katapatan king pamanyamba. Po, tapat la po. Pero agpang king belwan po. Nya, pakilala na ng Apostol Pablo,
bang milakoy itang kamangmangan karela, sinabi na, in Diyos, Espiritu ya, dapat yang samban king Espiritu ang po king katutuan. Eya, itang gewan tao po, kinduto nga sa sambanda. Yapin ikatao mo po king panahonay ni, kasi po, yung taong panatiko, o yung taong, manalig king kalupan ng tao makasumpaya po. King Jeremias po 17:5, at niya pong sinabing antikanini, kaya po, King Jeremias po, 17:5 nga na po kayo ning makasulat. At yun po. Antikering sasabyaning Ginoo, makasumpayang taong manalig king tao. Po. Sabihan na po, palang manalig king kalupan ng tao, makasumpaya po. At gagawa ng kayang takdeng laman, at yung kayang puso, kakawani yaking Ginoo. Po. Kung sabihan po ita, po tangin tao, itang pamagpanati ko, yapin po itang pala ko na nin Diyos kaya katamo ito. Yapin, bakit mi bulalagya po yung antikanini king reference tamo, king Kasebian 2, 1 hanggang 10. Nung basan tayo po itang buong kalamnan na po ning Kasebian, akit tamo nga po ka rin nung makananoing burina ning apong Ginoo. Yung sinabi ng Job, king Job 28:28, o ini king tao sinabi na, in takot king Diyos itikabyasnan, ating pamangawa ni king dewakan, yapin ing pamanalastas. Po? Yapin pakilala na po ning Diyos kaya katamo. Yapin wata po kasing itaw mo, metong kang panatiko, panatiko ka, kanita po, makasumpa ka. Yapin ning Diyos po, papakilala na kaya katamo, kung mga nano tayong ilakoy tang kamangmangan ng pong panatiko. Po? Ing panahon na ning pepalipas na po ni Diyos, ing kamangmangan, yapin na, kanita po, papakilala na kaya katamo nung makananoing dapat nang gawa na po ng tao. King Jeremias 9:4 po, Asibayo, Jeremias 9:4, po, mingat kayo, balang metong kingkayang kalupang tao at eko manalig kanino mang kapatad. Uling balang kapatad, lubos siyang manyawol, ating balang kalupang tao, magdala-dalakit yang magdalang kaguluan. Po? Napin po itang pamaningat, sabi na po, mingat tamo nga na kimbalang metong kingkayang kalupang tao po. Sabihan po, nung makananong itang pamagpanati ko po, kailangan milakoya pala king metong tao, itang panatismo. Yapin Apostol Pablo, makanya na pong sinabi kay katamo, lumakad tamong anting biyasa, anting biyasa po. Uling importante ya po ito. King Kasebian po, kining 3:1-8 po. Kasebian po 3:1-8 nga na. Anako, mo kakalingwa ning kanakong kautusan. Po? Yan, sabi na po, nung ingatan no sa ning kekang puso ding kanakong utos. Po, maulagaya po yung kautusan pala kin tao. Watang aingat niya po iti. Kindos po, ulingin kay kaban da dingaldo at ding banwana ning be at ing kapayapan iragdagda kaya ka. Gawin niya po sinabi na, uling kay kaban da dingaldo nga na ding banwana ning be at ing kapayapan iragdagda kaya ka. Kaya ni pong 3, Asibayo, mo paboren na ing gaka at ing katutuan, paimbusanda ka. Itali mo laking batal mo, isulat mo laking bulang na ning kekang puso. Po? Pinlaway niyo po sinabi na Kenny, na mo paboren ing ganaka nga na ating katutuan, paimbusanda ka. Itali mo laking batal mo. Sabihan po, king puso na po ning tao, king isip na po, makaitsura ring kautusan po. Kanita itang kamangmangan, po, milalakoyan po itang panat. Kaya pong isulat mo laking dulang na ning kekang puso, 4, kanita manakit kang kalam, amayap apamanalastas, king panlalawe na ning Diyos at ning tao. Po? Kasi po, malyaring intaw, sarili ng pamanalastas ang pong kabistan, yung malyaring makayatyo kaya. Po. Manalig ka kang Yehova, king mabilog mong puso, at magsandal, king kekang sariling pamanalastas. Po?
Ita po'y sinabi na, yung tao kailangan, po, manalig kang king Diyos, po, magsandal king kayang sariling pamanalastas. Kasi po, lung ikatamo, king sarili tamong kabyas na ng pong pamanalastas, karintamo malyaring makabili o karintamo gagalo, ano pa ta, itang kaburyana po ng Diyos, tayo malyaring agagawa. Pero nung makasakop tamo, king kayang kayo pa yan, po, ang po ka rin kayang kautusan, ano pa ta, itang kamangmangan milalakoya po kay katamo, ang po itang malyaring magpanatis mo po. Yan pong says po, pakilala me karing anggang lakad mo at ituro na lading kay kang daklat. Po. Kasana biyasa ka ring sarili mong mata, tumakot ka kang Yehova at kawani ka king dewakan. Ito po yung importante ka rin itang atin niyang takot ng Diyos at atin niyang pamanalastas po king dewakan. Maging sika na niya king kaya kang pusad at utak ka rin kaya kang butol. Po. Yapin na ingkabyasnan po importante ya kaya katamo lalo na rin kautusan ng Diyos po tang ay ingat tala. Lawin niya po, nagsalita yung kakatamong Ginoo, nung makananong king San Juan, tinya sinabi ng kanini, king 7:18 na po ni San Juan, sinabi po ng kanini, sabi na po ning makasulat, king 7:18 nga na, nung makananong mo kung, San Juan kayo po, correction po, king San Juan 7:18 po, 7:18. Ing manyabi king kayang sarili, panintunan ng sarili ng kaligayan. Dapat ing manintun king kaligayan itang kaya mitubod, iti kabud tutuya, at ala kaya ing matulid. Po. Busabihan po, ing manyabi nga naging kayang sarili, panintunan ng sarili ng kaligayan. Busabihan po, itamo mo naman inuman po kay katamo, ating katungkulan, pili man po, nanuman yung katungkulan tamo. Pot ang manyabi tamo maging sarili tamo po. Ita makasakop king kayo payanan ng apong Ginoo, ano pa ta ing sarili tamo yung panintunan tamo. Pero nung manyabi tamo, kapamilatanan ng upaya na po ng Diyos, yung kalam na ng Espiritu Santo, alay po kaya katamo itang sarili tamong kaburyan. Uning kaburyanan ng Diyos, yung makaitso kaya katamo. Yapin sabi na po Kenny, kaya pong 5:30 nga na, Ginoo, sabi na, king sarili ko na anuman ala kong arapat. Po? King sarili ko nga na nanuman ala kong arapat. Po? Sabihan, king sarili na, nanuman ala yung arapat. Kaya katamo nga po. Nung alay nga pong Ginoo kaya katamo, nung alay tangkalam na ng Diyos, ala tamo pong arapat. Kaya sabi na po kaya, dikil king darandamang ko yung atulang ko, at ingatul ko matulid, uling ko panintunan ng sarili kong kaburyan, nung ngayong kaburyanan nitang mitubod ka na ako. Yung Ginoo po, yung magsalita kanini yung makananong sabi na, yung kakatamang pong Ginoo, yung magsalita sabi na, ingig pa, po, yung magsalita kaya po, sabi na, aluway tang kaburyana. Kita mo po, king panahunay niya, wakananong yung tema tamo po nilabanan ng kamangmangan at panatismo nga na po. Misan po ikatamo, magpanati ko tamo. Yung nanita itang burita mo, mong panuwalan tamo. Langan po, niya sabi ng Apostol Pagi, di sablang bagay matulid la, di sablang bagay maging matibela po, king katuliran po. Sabi na, kailangan maging panteya mo po, kaburyanan ni nga pong Ginoo katamo, kailangan niyang laging agagawa tamo ang po pong ararapat. Sana po muna na akong makagawa king makanining bagay, amalyaring buri na ning apong Ginoo. Uling balo tamo po, sinabi na ni Ecclesiastes, alang tao, matulid o mayap darapat, king lalam na ning aldo, ay amalyaring may kakasalan po. Pero itamo po, uling ibiyasa tana po, king kabyas na po, king apong Ginoo, milalakoya po itang kamangmangan ng pong pamagpanatismo tamo yan, pong kasanting, kaya katamong megang tema yang kayabakan na iti, pingari ko po ang pong kapatat, king kasalpantayanan, nung kaya kataya pong pag-aralan ng pong pakasaliksikan po, bakit importante la po din kautusan na ng apong Ginoo kaya katamo? Bakit din kautusan na rin, dapat tala kayang paulagan ka rin kaya katamong balang po? Inaus na katamo ng Diyos, king kasalpantayanan, bang may biyasa tamo po,
manibat king kamang mangan tamo, anyang alata mo pa, linakad tamo king sarili tamo, dapat anyang inaus na katamo ning Diyos po, may biyasa tamo king kasalpantayanan. Milakoy tang kamang mangan, kaya palipas na po ning Diyos ita, at any may biyasa tamo, nyapin nung lumakad tamong ating kamang mangan, ampong pamagpanatismo, nano patapo pala ating tamong pamikasala niya. Nyapin, kaya katamo may miglarawan niya po yung kabiyasnan king kayabakan na iti. At ina ko pong 10 minutes. Larawan niya po yung kabiyasnan kaya katamo na nung mga nanutayan dapat paulaganin kaya katamong balang katungkulan king kasalpantayanan po niya. Dapat tayong labanan paling kamang mga po yung pamagpanatismo po o panatiko po niya, yung kapampangan niya. Nyapin, maulagaya po yung binyedan tema kaya katamo king kayabakan na iti. Kaya katamong pengari, makananong iti, dapat tayong gawan ang ponggapanan ding balang kautusan na po ng Diyos, papakilala na po kaya katamo na. Salamat po kay nga pong Ginoo, kay kaorasan na iti, yung makanano pong yung kapamilatanan ng kayang kalam ang pong upaya, yung bulalagla po rin kabyas ng kaya katamo, kay kayabakan na iti, tinalakad ko po kay ni Ebang manaral kaya kayo, noon makiusyukan ko mo rin po kayo uling ako metong ko pang mag-aral king kasalpantayanan. Eko pa po perfecto king pamag-aral na. Magkamali tamo nga po, tatanggap tamo pong mali at intanan takot ang pong kabyasnan. Dakal pong salamat at pasibayo, maya pa oras po kayo.
nahandit. Imbanal ng kabisnan ang pamipala kay kayo. Imad kalubyang alang piyesa karingke kong panggalaw. Mananunasa ng karimbalang pinagit. Tuntuneng bet nga katatagal pabibuklo. Karingke kong sarili king kapayapaan at katutuhan. King lagyo na ning Ginoo at yung pangakong Espiritu Santo maya aworas kay kayman. Pinupuli na niti. Din turong mabat king simula tumpang babo na lamong malikik-balik amyatad king kekong katandanan. Sana mi kakaitin kong kabitasan, karingke kayong amanong manibatan, karingke kong sili, makanyan sanang lalong maigit api batayo, ing pamitaguyod, kingke kayong katungkulan. Ay nga Diyos sa ingke kong sarili, king nga batik, ang pandungis na ningke kong pamamaalaking kasalpantayanan. Ding mga ay anong lulwal, karike kong luli ang panasbuk, pibule-bulayan nyo la, karing balang pandit nung atin lang mabiyek katuturan, alinwal karingke kong labi. Inyong hanggang laman, ing manibatan, akabyasnan karingke kong sarili. Ening miparamdam na, karing dakal magsimula o magsimula king kasalpantayanan. Balen pakikwanan mong, elunto hanggang kawakasan, ing mangulila ka king upayanan in Diyos king ke kayong katungkulan. Siya satan yung mayap, lain nyo ing eganaganang dapat yung lalawan, karingke kong sarili, nung nanoing dapat yung gawan o alang kakulangan. Nung yung importansya, ay ngupayanan ng Diyos titipasiping yu. Kapamilatanan ng panahon, aginugulyo ng kekong sarili. Pakamalan nyo, nung makananong ingagusana ng kalamat pulot, titipapilibugtan, tutulutan mangulila kayong elabitasang makainom ding dakal, king kayong pamamaala, king kasalpantayanan. Sa tasan yung may git, nung nino yung maulaga, nung nino yung mamitbit, king mayap abalita, pililibugtana ning kasalpantayanan, bubukod king teksto mabiya, ingke kayong kasalpantayanan, karing lulwal amangayap ayamanong manibatan king ebanghelyo. Nune kapamilatan da, dinginalan na ni Diyos apig kakasakitan pililibugtan nyo. Isipan nyo, pag-aralan nyo, imbutan yung lalong maigit ikongan maging pili kong dalanan ng upayanan ng Diyos. Siya satan nyo nung noente kaulaga ang pambayat in responsibilidad karing dapat magdala king pamilal king kasalpantayanan ke kayungan ikon sabla. Emubuk ko ing ebanghelyo. Baluyen nga akalamnan. Nung pakikuha nyo, nung nanoing kabitasan pang-agawayong dapat yung pakamalan pililibugtan nyo. Ila ring eburing masisira. Pilit yung talakad, dingalbur na
ning kasalpantayanan nung ating mimina. Lalo't igit na, ring prinsipal na nga siyas ning kapangakwanan ning Diyos, king kekong pililbogtan. Uling ing katutuan sabihan ko. Etalakad no karinman ingon yon kasalpantayanan nung alang matibe talete. Yay kayo, lumanan kayo, manibating simula. Kayo bitasang may alambot. Ingupayanan nin Diyos makayagape kay kayo. Pepamali kongan dinganggang ating kabitasan agawan nyo. Kabang kingkekong pamagsimula tutwa kayo. Ding kabias ng ganapla king ebanghelyo. Dapat lalong may git ing kabias nan alulwal kingkekong asbo. Siyasatan nyo, laben nyo, nung ating kong kulang. Nung atin kong dapat italakad amay git king kekong pamamaala king kasalpantayanan. Eko pautang alob ke kayo. Nunay nga doan ko mo, sana anggang kapupusana ni nga tsuke kayong katungkulan na yan. Detang dapat yung pag-ingatan po na nakagol. Yaga peyo king kasalpantayanan ela mama ko. Uling nung den ilang makapililibukan nyo, ingon yon kapilan man dagon. Uling ding keraklan, manintong laking ganaganang titipa, makiagom kayo. Noya meni bataning kekong kasalpantayanan, hanggang eni, kim pamipatutunin Diyos, kindakala paya, kindakala misteryos, manibat king kamumulan, ikit na at akilala, impamanulo, impamangawa, kimpanulo, dapat babalikan na panin Diyos, banting payang sagiwa king kekong sarili, igit na kekong manungkulan. Bilinan kong lalong kapibabatan at kabitasan. Eyo yachat, pero digang tatalakad, may git ke kayo. At itipay ngupayanan ng Diyos, pakamalan nila, antila mong betong abingot, amanayang lingap ke kayo, uling kalupayo lamo namang tao. Pakikwanan niyong mikakapatat kong tunay, king espiritu, alasanang may git, manintun king kekong lingap, alang manintun, mamaala o dingaral. Balik-balik na lamo. Balik-balik na lang titipa. Sibol, mamaala, lawen me, ing tabernakulo. Luwal ang pongkilog. Nano'y akakit mo, iko ang hanggang metayid, king lagyunan ning kekong kababatan, pasalamatan ko. King lagyuna, limpilan yung pangabuklod, king kekayong katungkulan. Dapat lawen nyo, sasatan yo luwal kilob na, ning tabernakulo, ela mariaring mitipon den taong nga rin, nung alam boses adandaman yung katutuan at ila nung ela makainom king sibol alubusan ang malino. Anak na nin Diyos pakikwanan nyo, lulwat lasana ringaldo, karinganggang kekong pamakiramdam, karinganggang kekong pamamaala, king kasalpantayanan, ela malyaring mamakoring dalanan ning upaya, pililubugtan nyo. Uling eyamyeng kasalpantayanan nung alalureti. Pililubugtan nyo kapamilatana ning upayanan ng Diyos. Noya mani batan ing mayap abalita, king ebanghelyong mong lubos, o king asbukda, dimpakakak, daring medyo minidad. Lawen yung balikdan nyo. Peka masakit yat mawulaga,
ing tune, ami kakaitin kong metong opisyal ame juminidad, uling king kasalpantayanan. Ela malyaring talakad, ding ninuyamang sentro nungalang pakaka, at tutong ebidensyang lulwalitang dapat pakikwana ng malino, ding ninuan. Sibol manuanan ka, pakikwanan mong hanggang tutuloy ang sibol o malino. Mayayakit, makikilala, hingi ka, at kang maragagul bakas, manibat paking simula. Lidlanin Diyos ibiasnan at apaya ng baragul. Misterios, pakinabang, kanuanan, karing balang kekong biet at alakad, manibat karing minunang mewalano, hanggang ini kong sinapo, king karelang katungkulan, pakamalan yung mayaptasan ko at ikaul-kaul. Eyo bring mama ko, lawen nyo nung nining karapat dapat, aya kakaya beyo, king pamamaalayo, king kasalpantayanan. Pasalamatan ko ing kekong lugod. Ing lugod ayan, di na niyang laman. Pasalamatan ko ing kekong pamibata. Ing pamibata ngayan, di na niyong piyersa, itan dapat yung italakad, karing balang penandit kaya kayo. Huling, nung alayang patugot, ing nanumang bagay patukod na ning balang metong maging kayo, mina kayo. Higit lalo na, nung ninureng dapat yung patukuran, kaya beyo hanggang wakas na ning kekong kamatayan at ilusiping yu. Lawen yu, balikdan yu. Anak na nin Diyos, maulagakongan arap-ana. Dapat ingkaulagaan yu ngayon, bereng misambulat, bereng mikakalamat, panabilin ko kay kayo. Isto nga ting mesat amalalam, mabiyasa ko sanang manulo. Sa satan yung nang nining importanteng dapat talakad, king kekong pamaniwala, banting yung upayang ikayungan bipanuanan kayo, king harapan ng Ginoo. King lagyunan ng kasalpantayanan, tanggapan na liyo, paniwala na liyo, ding medyo minidad, mabayat lang panintunan din tuto. Ding medyo minidad, mabayat lang simen. No ka rin ng sentro. Ding mapanalakad manibaking simula hanggang eni. King karelang banal akatungkulan. Ayalang pa magkunwari, si bol manuanan ka, manibat king ibat, mengulila. Disnan mo yung upayanan ng Diyos, alidlad na kayong magsimula ngeni, sobra-sobra, lapo-lapo. Petsang 46, mi talaga diyan kasalpantayanan na yan, bitas sang mayakit, inge may labong. Disnan yung pamipala na ng Diyos, hanggang ngeni malabong, wala kakalingwan, detang hanggang obligasyon dapat yung gawan. Ikit yung ngeni, pelalong kainakan, at inland disiplina, balura ing eganagana. Inyanuanan ka, karing hanggang sentro sabihan kukeka, kaulila king kalam na nin Diyos, hanggang ening pinanditayti. Kapamilatan da ring pamibabatara, ting tegoy na nin Diyos, akalupayong alang sweldo, kapamilatana ning pamitaguyod yo king kasalpantayanan. Itang yumura ring keko nga mano, ipaltoy ang pilit kaununanan, nung ninoy dapat yung kabilan kaya beyong kapilanban kawani kayo, hanggang kawakasan. Iti ang adwan ko kayo, ulingin kayong pamagmando, metum komong ening pagpastol karing dakal atupa, siya satan nyo'y ing importanteng painuman nyo pakanan, nung yaing kawani kayo, pilit yang panintunan, pilit yang isaka, pilit yang kaulan, banting upayang, iyayang munyelasa,
karing balang pinandit, king kekong pamamaala, king kasalpantayanan. Tutukila rin dakal king amanum. Alubusan amanibatan king asbokyo king ebanghelyo. Nune king upayang manibatan king Dios ay pati pana kapamilatana ning Espiritu Santo. Det ang tutong alang pamagkun waring amanong babiye patuto king kayong sarili. Anak na nin Diyos. Ing kabiasnan lapo-lapo yang lulwal karing kekong labi. Itang lamanan ning kabiasnan ampon lugod. Ala sana isipan nyo, daretsanda na kayo. Halimbawa, ating mewaglit, ating kikyak, sana asimeyong tunggal-tunggal king kekong sarili nung nenoy tang dapat yung painuman, king wagas, yung pamamaala, king sibol na ning kasalpantayanan. Kalupa na niti, ating kong tula, ating kong ligaya, nunging pangako na nin Diyos, alayo siping yo, si menyong tunggal-tunggal, nano maning bagay kabagayan, alulwal daring medyo minidad, isulat yo ka rin dulang daring kekong puso, yako boreko, hanggang wakas, abe-abe kong alang tuknang, mitay-tayd lara, ring kekong gamat, ay imbiba Victoria, babiyanin nin Diyos king kekong tibayan at pamibabatang pamitaguyod mula king sibol tagumpinan ning biye hanggang enin bini mamamate. Di sanyo karing kekong pengari kapamilatan daring karelang pamibabata ang gaging mekola king yatong iti. Alang mibayo. Ayeyo semasan. Alang mesirang ay wala rin. Lalo yung patibayan at itikdo, nino, king metong akasangkapana, ning kekong kasalpantayanan, nung nino yung dapat yung kabilan, pakamalan, painuman, siyasatan, arwan, at enganagana. Kapamilatana, namubukod ka ring ebanghelyo, agyoy naman, ali. Nunen nung alayo yung pangako, kapilan man, talakad, ingke kayong kapaniwalan. Lalo't igit na ikombayong gabinetis, magsane kayo king pamibabata, magsane kayo king banalyong katungkulan, ay nge gana-gana, mayayakit yung katutuan, bala nga manong metong alulwal karing kekong labi. Atin kong metong ayababalani karing kekong sarili at balasang bakas dang delpakan ding kekayong bitis makanyan lasanang makaibeletra kaunanunan king kekong sarili ikayuna ing Diyos ginamit na manibat king mula hanggang kaniting panahon ing kasalpantayanan no karinya manibatan kompleto gabinetis, gana-gana, direktiba, no yung mayakit, ing importansya na ning kasalpantayanan, kareng medyo minidad, manandaman alay kayo, tutulamong sasabyang ko. Nung ding medyo minidad, ilang alalibuta Diyo, ing katutuan sabihan ko, etumolo ing sibula malino, dapat dampanin tunan detang mau. Anyay kayo hanggang gabinetis at inuki ka rin bakasyon tikyad. Pakikwanan yung mikayatin kong pamanese, pamagsiyasat, king egana-gana, karimpilan a medyo minidad. Banting upayang ing sibol tagumpena nimbye malyaring mamala kapilan man. Lalo't-lalo na daragol implensyang akakitdak ke kayo. Nung alang medyo minidad, amumugit kalibugtan nyo, makanano kayo. Dapat yako sasabihan ko,
hanggang makatalakad diyan tao ngayon. Angyang at inengkenan at kapanamdaman at dindam yung memonya kay kayo. O ba't eyo sinuri nanong kasangkanan o ba't may kay tinyan dita katabog kay kayo. Dapat epepanatilian ang kakaniting penandit. Ing gana-gana, malyari ka na ako, kusa ng lob, kusa kong lob, ing gana-gana, keboreng mangulila, ing iglesia. Igit lalo na, daratang ing maragol, ake kayong pamangailangan. Pamangailangan eking sariliyo, nung eking uliraring dakal pa, may git pa kanyan, ing akit yu. Anak na nin Diyos. Mabiyasa ko sanang miduyan, nung nenuit ang dapat yung yunggo. Ikong opisyalis. Itiyang kanakong ay biye ke kayo. Bibata kayong karangan, itasyenga lukarangan, itasyenga lang kayang ganan, impamiba tayo. Kapamilatanan itang dapat yung pibatan, apibabatang aparagulyo, asayaseyo, ituri yung antimong anak amalati. Kapamilatana, ningupayanan ng Diyos, banting upayang malyaring mangulila. Kapamilatana, ning kasalpantayanan. Pasalamat kayo. Apibabata na pa, ning gamit ay ning kayang katungkulan, menibatan kimpetsang 47 hanggang eni gagalone libutadyo. Dapat, nung ating mayatsit, nung ating medalpak, ameging kasugat na, pakikuanan nyo sanang kumakong panapal. Banting upayang lalong maygit agawana, impersa at katungkulan, king kayang pamibabata, ang ganging sigana natiyo kaya. Mga kukong era ko kawangan. Lalo na king kayong principal akapakanana ning kasalpantayanan bayang emibili king kamarinayan. Sana aintindihan nyo rin ka na ako nga manong. Nagibat kayo natin kung dapat pakibat ka na ako. Ala kong busal ang yang nano. Ala kong busal nung dapat yung pakibatan. Uling metong kayo kanako king Diyos. Kaluguran dakongan. Burikulon to yamo, inga manong mabibiniit gas karingke kong labi, ing lugod. Nung ninin dapat yung munang luguran, nung yang masusugat, atin ko kayang kuswelo. Atin ko kayang tula. Ing mengar lamong bingot, eyuari ng gatas, dapat dang inuman. Ing alimbawa, binyeke ke kayo. Katulad na ning panahon ngeni. Nung ing oras dinatang, isipan nyo, pila namong pamanudtod na rin kekong sarili, datang ne naman ing anibersaryo. Detang isipan yung babalakan yung ing sentro magmodelo ya at inako kaya antipon ikong makiramdam may kapanarkasya na kayo. Yaning kukutang kong pibulayan nyo king kekong sarili. Eko mangako ikong sabla nung eyo agawa. Pota mga rekot mitulad karing miyasawa. Pisalira ing karelang gabon kay bat ng misali selikot doring abli. Nano ing sinabi na nin Diyos, mikot-kutla king gabon amituki uling memiray lang eragawain karelang katungkulan sa para ni kayang asawa. Nung pengako yung dindamyori nga mano, hanggang manarkasya kayo mo, gawa kayo't bakong makarapat. Biyaya nyo iti, anak na nin Diyos, banting upayang nun datang, ingke kayong pamangailangan, atin kongang, ibiyeki nga rapana, ning upaya na nin Diyos, panyatang na ning oras.
patunayan yung kayo magsikap kayo, eyo beberuan yan. Nung ano yung tenam na ning tao, itimurin, yayin kayang pupulan. Isipan nyo ngayon, alang maglalawe ke kayo? Alang magaral ke kayo? Akalo pa yung at sentro, atin. Nung tutoy kayo, ating kong disiplina. Nung tutoy kayo, atin akong kabiasnan. Nung kayo, atin ke kayo, itang lema doktrina na ning ke kong pamaniwala. Ing kasalpantayanan, yung mabayat. Ing kasalpantayanan at making kayo mo. Ing kasalpantayanan at making kayan. Dapat po tanging tao, manyang kanan niya, enebring tanggapan itang kabilugan king puso na mabayat ya, king sablang mabayat, gawayang dailan, banting upayang makagawang lubusan, king pamitaguyod, king banal ng katungkulan. Membros kayo, atin kong pakibatan king Diyos, muring gamit, ikong opisyalis, atin kong pakibatan king Diyos, mo'y kong opisyalis, muring medyo minidad, dapat sasabihan ko, ding medyo minidad, ilang maragulo katungkulan king harapanan ng Diyos. Inya pakikwanan yung may bububoyang parati, ing meto nga panamdam, asalitang lugod, amyapsa ka rin kekong labi, kingarap na ng publiko. Sana, nung ating bibabayube, agadyeng at atatalakad, munye kong guyabnan. Kimbalang pinandit, masakit, mabayat, ing manese medyo minidad. No ka rin ko munta sentro, ating apulong medium, wada kala ring medium, dapat naman tutong medium la. Ing lema doktrina na, ning karelang katungkulan, sasabihan kong tapatan, lubos ay intindihan. Ing medium, mapibabata. Ing medium, malugod ya. Ing medium, mapagmarayayaking kayang sarili. Akakawa na, itanganggang beyatan, at nanumang bagay. Suryan nyo yan din kaya kayong pilampili. Ang yang pila na lam, dapat sasabihan ko kay kayo, lalong ko yung kay kong pundasyon biyasa na kayo, kulang yang dapat yung kay kayong lugod. Ating mawo, bayang painuman, dalan niya yung baso. Kalupan na nini, pilan lang medyo minidad yun. Pilan lang medyo minidad yung pakaluklok, makibat kayo. Akakit ko, ababaslayan ko, covering mangulila. Ang giyang, daramdaman na ning meto nga gamit ing masakit. Ako yung mga babo, ay ati kaya. Covering mabigo. Aldo na ning kekong tipunan, may pagal kong may kapilit, may tipon, pangaybat ala kong dindam. Yako, yung omega, yako yung pastul, yako yung magrenda, anyaking pinandit ay ti, kubari ingatin mang masakit at sugatan a puso, manintun king kekolugod. Papuntan ke ingke kong gamit ken tikbang keng pelit alang kasangkanan. Kututulutan mangulilaya, ing pipagalan nyo manibat kim petsang 47 pigmuran dading ke kong pengari. Uling kaluguran ako ng Diyos. Disan nyo namo ing upaya, kailangan gambulan nyo. Yang meto nga dutong ang matwa ng matwa at inyaring kwenta nung may bayo-beya bring lubusan tugpa na ang mapakli keng gabon. Italakadye di na niyeng saporta. Intindihan nyo sa ring kana kong aman. Kay ba't talakad kayo manalangin tam. Konsentrasyon. Tala-tala.
kunan meng kanakong panalangin. Balo kung biyasa ka. Kakatas-katasan, Diyos pong gagalang, banal mong upaya, lugod mo panayan, o rening anak mo, banaldang tipunan, Diyos kapag kalami, lubosing sikanan, king balang pinandit, pumakagalola, banaldang tungkulan, natas mo karela, pumetong at metong, elama ko piersa, king balang penandit, patno ba yan mo lang? Diyos ko itulot mong, kawyas nandang at yo, luntoy ka ganapan, alang magreklamo, luntone ing lugod, kabitasan at yo, hanggang kawakasan, ekakawang Ginong. Dinan mong kabiasnan, puyat pa mi bato, king balang penandit, ngening tinggap da ka, banal mong upaya, elama ngulila, alang manamdaman, metuman karelan, ing talwing awat ko, Diyos ko ngening atiyo, limpilan mong gamit, king taber na kulong, igit at lalo ng malwat ng serbisyo, may kukuhanan, puingke ka awat ko, dinan me pong lalo, Diyos ko pa may batang, makabang panahon, king masay biye mo yang, banal ng tungkulan, lalong yan mi bata, ang ganda ring sabla, Diyos miya beya bela, kingke kang kabaryan, ginuking lugod mo, alang mi kawaning, minang pasibayo, nung eda gultakbang, langang ningawad ko, yan ala pong mina, manamdaman ni nano, wakas ning dalangin, pati pagkabiyerang, biye mo po aldordo, bang makagawa lang, banaldang tungkulan, patno ba yan mula, Diyos ko po'y ilangan, bendesyo nan mula, king balang penandit, dinan mong sikanan, ang pampa may bata, tuksuye no luban, may kawul kawulang, may tunga panamdam, at yapoy lagod mong ginuka kung aduan. May payabak kay kong sabla,
babo lalang manungkulan ni gabinetis ni membros na ning kasalpantayanan managumpeko sanang maigit ampon may bata kim pamitagoyon kim banal yung katungkulan. Sana'y kayo ikong gabinetis eko maliyaring mangulila king agos na ning sibol akilalay sa ding mensayeng binyeko kay kayo king aba kay ti ikongan kaluguran ta kayo uling metong kayo mo king upaya na nin Diyos lalong maigit ipaltoye ing lino na ning sibol sabi tasang mamala kontoros aslagya ing pali na ning aldo lalo yung namang agagawa ing sibol lalong mamagusyo alang malyaring kumaw eko malyari nung datang ing aldo makatalang ako nung nanunggawan nyo itang ibaldog nening Diyos ing alduan nyo kayang karing balang pinandit karing kekong pamagteksto bayo ay buglat ing kapulungan king balang kekong pamaniwala ing dapat ya ing maragul dili dapat at dapat gawang malinis at malinis kapibabatan ay lang kayang ganan kabang bebekutsing kasalpantayanan istunging kapibabatan niya nga layo ke kayo eko misadsyad ing matnikong sasabihan bibliotikukongan baloy nga mano nunging kapibabatan eye mararing nga sabing po tayo negawan ginawa na kayo in Diyos balo na nali alang kayang gana ning pamibekot king kasalpantayanan ing kasalpantayanan manyaman nyo kung toro dakal ka at atanam dakal ka pupbulan inyay ng ebanghelyo ikong publiko sasabianan dutong ko sanang mitanam lelena ning batis kaleldot kauran at inkong bungang lalto ang malyaring mapapanat malyaring malalawi ingke kayong sarili king pangatanam na king lelena ning sibol kalerdot kauran at inyang tutulong ebidensyang ikayo gagawa na kayo ikayo darapat na kayo ikayo may kinabang na kayo ikayo yung gagawan nyo ngayon nakingkekong sarili nune karing magsimula at meka pagsimula no karing mga tuwang meka pibatang makiagum ke kayo lawen nyo't balik doon lawen nyo rin ke kong kayanakan ewa bilang lawen nyo rin kayanakan yung magsane ng umbeke niyang ponketa abilang yung seportan eko pamaligaya makadalaneng kekong lagyo sibol tagumpena ning biye kapamilatan ning upaya na ning Diyos pangaras na ning karelang katungkulan bisa ko te bisa gagawala reti ilanang kekong pakinabang deti ilanang me kayakit king kekong bakas ikong sablang at yubabo o opisyalis na ning kasalpantayanan. Dapat eko manamdaman. Eyaming kasalpantayanan. Nung alakong medyo minidad, ang makapibata, at tutong makapagserbisyong at tatanggap yung ing tunay katutuan. Eko manatiling makaluklukin nung alakong pakinabang. Manatili kong ating kapibabatan, munang-muna karing mamilatan. Diyos kapayapaan. Ingatan niyo yung kekong sarili, ing panahon masakit na, ing kapanamdaman lalapo na, pakipanalangin niyo kin Diyos, emiraske kayo, ing hanggang sigwada. Intindihan niyo, sana manangkulan, ding hanggang inagkas kung ngenike kayo. Kaluguran da kayo, covering mangulila. Espiritu Santo, hanggang atiko, ating kong gagamitan,
eko malyaring mibili ing kamarinayan, uling kaluguran na kayo. Mamaala, menimuna, manibat king mula, napon apostol ko, garero kong telaganan ng Diyos, enimi bilang ko karing apostoles, Apostol Santiago, lakwanta na kongan, babo lalama Diyos ing kapayapan, tangkapan niya. Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. Ngayong araw na ito ay bali pangalawang ano na lang para matatapos na yung 2017 na po. Second last na po ang convention natin. So sa susunod na convention natin yan, pamasong andog na po ang gagawin natin. Mga kapatid, kanina po narinig natin ang mga naging speaker natin, kung saan tinalakay niya po ang tema natin ngayon, kung saan ang tema natin po ngayon ay labanan ang kamangmangan at
panatismo. No po. Ito po ay nilarawan niya sa atin, sabi niya, ang kamangmangan ay dapat alisin ng tao dahil ito po ang isa sa ating mga lema doktrina ng ating pananampalataya. Kasi po, ang sabi niya, lugod at kabisnan papunta kay Diyos. So, kailangan po ang kapangmangan ay ating patayin at ang karunungan ang ating laging ginagawa upang lalo nating magawa ang ating mga tungkulin. At gayon din ang panatismo, kumisan po marami pa rin ang panatismo sa atin na instead na ang ating Panginoon ang kanyang magiging o siya magpanatiko sa Panginoon, kumisan sa tao siya nagiging panatik, no po. Kaya sabi ng kapatid natin, alisin din natin ang panatismo, no po. Mga kapatid, kahapon po nagkaroon ng outtaking lahat ng mga na-elect na local officers, no po, at saka provincial officers kahapon po. Kung minsan yung iba po hindi nakarating, pero ganun pa man, gusto ko po rin ipaalam sa inyo dahil nagkaroon tayo ng eleksyon sa provincial committee noong pong Sabado, no po. Hindi po nakarating yung tagadalan, no po. Text po ako ng text sa ating Pangulo, hindi nag-reply nung Sabado, kaya nagkaroon na po rin ng quorum, kaya tinuloy na namin po yung eleksyon natin sa provincial committee, no po. At dahil po ito po ay naayon sa ating saliging batas, ang nangyari po, kasi po dati ang ginagawa natin na nagkakaroon tayo ng eleksyon dito sa mismong konbensyon. Pero dahil pinatupad po ng ating pamunuan ang mga patakaran kung saan ang mga opisyales, no po, kung ano ang dapat nilang sundan, no po, yung mga guidelines na pinalabas nila sa atin. Ang nangyari po dahil ang sinasabi ng ating guidelines na pinalabas ng ating pamunuan, kailangan po ang magkakaroon ng election yung mga local officers lang, no po. So bawat local officers, sila po ang magkakaroon ng pagtitipon at kung saan pipiliin po nila ang kanilang mga opisyales sa provincial committee. Kaya po noong Sabado, nagkaroon po tayo ng election dito sa Provincial Committee 5 kung saan nag-elect po tayo uli ng bago ang lumang opisyalis natin dito sa Provincial Committee 5 kung saan po ang term nila ay 3 years, no po. At gusto ko pong ipakilala sa inyo para malaman ninyo kung sino ang mga opisyalis natin. Kasi po ang term ng dati hanggang December 30 na lang, no po. Hanggang December 31 na lang yung dating opisyales ng Provincial Committee 5 at lahat ng mga opisyales pati local, no po. Kaya ang term na bago niyan January 1 ang 2018 hanggang 2020, no po. Para makilala po natin ang mga bago nating opisyales dito sa Provincial Committee, no po, tatawagin ko isa-isa para makita nyo po ang mga kapatid nating bagong elect, no po, at bagong opisyales ng ating Provincial Committee 5. Ay, pandam na ba? Ate, Kay? Nagbagi ko po yung listahan kay Sister Len. Yung kopya mo, pairam uli. Naibigay ko pala. Yung sa Provincial Committee 5 officers, na po. Ito po ang bagong opisyalis natin na ang kanilang term ay mag-uumpisa sa January 1, 3 years po ang kanilang term, ne po. Ang presidente po, sabi ko sa kanila, kung pwede, sila muna, bibigay ko na sana, kaso ayaw pa nila, kaya ang presidente ay ang lingkod, no po. Tatawagin ko po isa-isa ang mga kapatid natin.
Ang Vice President po, yung kakatamo pong kapatid Ricardo Banal. Magkala po, tigdola po kay ngarap. Yung kakatamo pong Secretary, Grace Ocampo. Ne po. Yung kakatamo pong dating acting secretary po, kapatid Baby, Magdalena San Luis, inappoint niya po mo rin assistant ulim pong po opisyalis king local niya ka elect keng provincial. Pero makanyan po, gawa niya pa mo rin assistant secretary ng kakatamong provincial committee. Igdoya naman po yung kakatamong kapatid Baby Teria, no po, San Luis. Yung kakatamo pong treasurer, yung kakatamo pong kapatid Renato Baluyot. Makanyan mo naman, ginawa kami naman pong assistant treasurer, yung kakatamo pong kapatid Francisca Tongyo. Yung kakatamo pong Fiaro ay kakatamo pa palang auditor, yung kakatamong kapatid August Cunanan. Yung kakatamo pong inspector, yung kakatamong kapatid Juanito Anastancion Jr. Yung kakatamo pong assistant inspector, alay pong yan, yung kakatamong kapatid Joey Gomez. At automatic po, rin kaya katamong board member, reta pong mamuntukan, na may kong posisyon kaya katamo pong kapatid Cirilo Lacanilaw, mamuntukan na po ning dalan. At Bernardo Mercado, ni pong tatak ning Bayong B. Tigdola po. At rin kaya katamo pong advisor, kaya katamong kapatid Cornelio Yumul, ang popoy Reynaldo Yumul, Aliwanag. Ne po. Ngayon po, oriendeng, ikami po yung bayong pasibayong manungkulan kilob na ning Lumbanwa, ila po rin kikatamo pong PPC 5 officers ning kikatamong Provincial Committee 5. Ngayon po, picture taking naman, sige. Salamat po, oren po rin kaya katamong bayong opisyales ng kaya katamong Provincial Committee 5 ne po. At karagdagan po, buri ko lang i-report kaya kayo, rin kaya katamo pong daratang activities ne po. Bayo tala po din ang pagkakataon na mag-report din kaya katamong presidente. Rin po kaya katamong activities sa daratang kanyan, medyo marakardakal na po ne po. November 3 ay November 30.
Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay B.